Sen bilesin be, yıldızlar nege şamında gülüdü. Sen bilesin be, gün men ay nege alıstap jürüdü. Ege karaşı, jüte karaşı, temir kazığım bağıt bağdaşı. Sen de yıldızday nurlana jarşı. Біздің көргіміз келіп барады. Сәл қалды, асықтырмаңдар. Несі қалды? Кез келген тіршілік иесі мен дос болу туралы ақпарат енгізіп жатырмын. Ой, оны көрген соң да жасай берсең болмай ма? Жарайды, бір жері дұрыс болмай қалса менен көрмеңдер. Бәрі дұрыс болады, уайымдама мойнақ. Сіздердің алдарыңызда соңғы үлгідегі қайталанбас өнер туындысы. Қарсы алыңыздар, жұлдызды дос. Жұлдызды дос? Неге жұлдызды дос? Енді өздерің жұлдыз құрттың досы болу керек дедіңдер ғой. Жарайды, жалғастыра бер. Алдарыңызда қайталанбас, әрі қолынан бәрі келетін жасанды интеллектімен жабдықталған робот. Жұлдызды дос, оян! Сәлеметсіздерме, достар. Менің атым жұлдызды дос. Мен сіздермен дос болу үшін қолымдан келгеннің бәрін жасаймын. Сен не істей аласың? Жүгіре аламын. Секіре аламын. Жоқ болып кете аламын. Бұдан бөлек көлемімді үлкейтіп кішірейте аламын. Олай болса, ғарыш кеңістігінен жұлдыз құртты тауып, бір сағаттың ішінде онымен достасып кел. Қып болады. Бұл керемет туынды болды. Енді жұлдыз құртпен достасып алса, біздің зерттеу жұмысымызға ешкім кедергі болмайды. Я, дұрыс айтасың, әпке. Мойнаққа рахмет. Тоқта, тоқта, тоқта. Мұнауын кім ей? Сен менің досымсың, мен сені жақсы көрем. Жоқ, мен ешкімен дос болмайым. Бұдан бұлай екеуміз доспыз. Қазақ екен ғой. Дос емес. Дос емес, қауіптің көзін жою керек. Мәссаған! Айтшы. Біздің робот шектен тыс ашуланып кетті. Онда өшіргенің дұрыс.
Ол маған бағынбай жатыр. Онда дереу тоқтатайық. Жұлдыз құртқа қауіп төніп тұр. Жұлдызды дос, дереу тоқтатқаның дұрыс. Жұлдыз құртты босат. Жаңғанысан, ол да дос емес. Дос емес. Бұл көмектесе ме? Иә, оның желкесіндегі батырманы нысанға алсақ, роботтың қуатын сөндіреді. Нысананы дәлдедім. Айнам көз, тетікті бас. Алатай! О, рахмет сендерге. Мені құтқардыңдар. Қосайын ба? Жоқ! Мен мұны қайта жабдықтаймын. Енді мені асықтырмаңдар. Керек емес, ол қауіпті екенін көрсетті. Жұлдыз құртпен достасуды,